Sitawuchubeka nelesson yethu, bazalwane, namhla. We are looking at ema values which the youth in this church have chosen. Kwekuthi kube indlela yabo labatawuchubeka ngayo ekukholweni kwabo. We said last week that uma ngabe moya lwengcwele, nangabe sosinzisiwe, moya lwengcwele wehliselwa empilweni yakho. Kuba khona timphawu letikhombisako ukuthi you are a different person now. Are we together? Kuba khona timphawu, kuba khona loku lokudalwa ngumoya lwengcwele lesikubona sonke ngempilo yakho. Are we together? And we said some of these things la kulelive lesiphila kulo bakubita ngema values. Kuba khona lento leyakhekako ngekhathi kuwe lebese iguide lempilo yakho. Are we together? Awufanani, you are not the same. There's something that is created in you. Timphawu tsite letisikhombisako ukuthi uyathi lana uNkulunkulu ufikile la. Lana uNkulunkulu uhlala khona la. Lana moya lwengcwele uhlala khona la. Are we together? And we said the youth have identified five values. There's so many values in the Bible. You can come up with I don't know how many, but they have selected five. Lebafuna ukuthi sibone ngato leto timphawu ukuthi nembala uNkulunkulu khona uyasebenza etimpilweni tabo. Are we together? And they said the first value is love. The second one, forgiveness. The third one, was respect. The fourth one was trust. And we said love leads to salvation, angithi. Luthando lwaNkulunkulu lwenda kokuthi thine nawe namhla sila. We did not deserve anything good. But luthando lwaNkulunkulu reached down to us to save us. Angithi. Sivumelene last week. And we said forgiveness leads to growth and blessing. Sishito sathi umuntu longathetheleli, longa understand the value yokuthethelela can never grow in the things of God. And they can never experience the blessing of God. Noma ungayithatha i-back step leyo nto leyo. You've got to come back to the issue of forgiveness. You understand ukuthi this is where we find growth and blessing. Sitawafundza ama scriptures. And we said irrespect leads to what? Khona laba safundza sikolo la. Respect leads to what? Mangabe nje ngingina umuntu ohloniphako, oh, sonke isikhathi nje ngiyahlonipha. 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 But awusibantu nginani? Humility. So respect leads to humility, angithi. Bese ke number 4, we said trust. Trust leads to what? I trust. Nginami lothemba, ngiyamethemba mina uNkulunkulu. Ngiyethemba ukuthi lokhu lakushida utakwenda. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu uyaphila. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu ngeke aze adefeatwe nguSathane. Ngiyamthemba uNkulunkulu. Ngiyamthemba lo uNkulunkulu. La kushoko ngiyakuthemba. What will that lead to? Faith. Are we together? It will lead to faith. Ngindaba nginawo umuntu we faith. Ngeke uze ungithinze, ngeke uze ungendeni because I trust God. Are we together? And then we said the fifth one is what? The most difficult one. Discipline. Ilikhuni lelo. And we said it is out of a life of discipline that we get what? Disciples. Ema disciples. La labafundi baJesu bebahlala naye bafundziswa nguJesu. Angithi abakhombisa konke, abarebuke enta konke. That is why they became what? Disciplined followers of Christ or disciples. Azange bathi philela yabo impilo lekhani kwangibo. Baphindze futhi balandzele Jesu. They sat at the feet of the master. They were taught, they were instructed, they were disciplined. They became disciples. Kwathi noma sekahambile Jesu, kwabonakala ukuthi nembala they were with the master. Are we together? Okay, sitawucala ku number 2 ngoba number 1 samfunza sam exhauster last week. Number 2 samthinza nje kancane. And ngicela sifunze Ephesians 4 verse 32 quickly. There's a story lengifuna ukuthi sisibukete in the Bible today on the value of forgiveness. Very, very powerful story. Ephesians 4:32, losayitholile ngasifundzela nje nangeSiswati noma ngesiNgisi, it's fine. Nithethelelane njengoba naNkulunkulu wanithethelela ngaKristu. Okay. The question esagcina sibutana yona last week sathi, angithi Jesu wasithethelela, uNkulunkulu wasithethelela through Jesus Christ. Angithi kunjalo? Sathethelelwa, silapha njengoba sathethelelwa. Ngabuta ke mina ukuthi kithi thina lesithethelelwe bangaki laba labaya kuyoxolisa kucala before bathethelelwe? Ngibani lwaxolisa kucala la before athethelelwe uNkulunkulu? Kude, angithi? Angisikude, but nonetheless sathethelelwa, whether waxolisa noma uxolisanga, whether bewufuna kuxolisa noma bongafuni, the fact of the matter is wathethelelwa, waxolelwa. Kungako ula, angithi wasithethelela uNkulunkulu. So wena nami, yini lele banga ukuthi ufune ukuthi uxoliswe kucala kuwe before uthethelele? Asiphendvuleni phela, yini lele banga kokuthi mine ngifune ukuthi kube khona lokuxolisa kokucala before ngithethelele? Basi bafuna iclosure. Hey, akusho sinaNkulunkulu bekayifuna le closure man. So niyayibona le nkinga lekhona. We have to be very sensitive, bazalwane. We have to be very sensitive, sibe naba abantu labananako lokuthiwa i, kodwa kuthiwa leli gama lesingisi lokuhlola imimoya, sidiscerne kokuthi lokhu nyalo sengimela sengiphocakele, lo kungenta ukuthi ngingafuni kucolela ngingakacoliswa. Ngimuphi lo moya loyo? Niyawubona lo moya loyo? Moya muni lo umela eceleni kwami lo wente kokuthi ngingafuni kucolela, ngifuna ukuthi uxolise kucala, ebe uNkulunkulu angicolela mina ngazange ngicolise? Let's discern. Lisho njalo iBhayibheli, let us be discerning. Munye kuphela umoya longafuni kucolela, munye, and awusiwo lo lochamuka kubabe ezulwini, ngoba loyo sacolelwa ngawo, the Holy Spirit, sacolelwa ngamoya lwengcwele. Lo longafuni kucolela ngimuphi? Ubuyaphi? Ndayishiya kini leyo, bazalwane, inkosi ibusise. But naku lokufuna uNkulunkulu, ufuna kokuthi thine siphile impilo yokucolela njengoba nathi asicolela, njengoba anguNkulunkulu ocolelakho. Believe it or not, alishona ilanga ungakoni wena, but kuyasa uphila, uphila usesaka, eh kuye alishoni, bazalwane, but kuyasa nje uphila usesaka, futhi uchubeke ubusiseke ube wonile ungakaxolisi. Why? Because there's an advocate that sits in the presence of God and says on a daily basis, "Father, forgive him, forgive him, because my blood flows through that person. Mxolele, babe." This is what Jesus does every single moment in the presence of God. He is interceding on our behalf. Kube bekungasiko lokho, angiboni ngawukhona lophila konyalo. But he is forever interceding for us, asking the Father to forgive us every single day. Ngisho singakaxolisi, sicolelwe. Are we together? Kutawubita ukuthi nangabe sifuna kufana nalo Kristu, nasifuna kufana nalo babe wethu, kufanele ukuthi sende lokhu lokwentiwa ngiloko babe wethu. Sitawubonakala ngako lokho ukuthi vele sibalo babe locolelako uma sicolela nathi. Are we together? This is one thing that has held the church back. Nakunento nje lesibambile esingakhona ukuprogressa ngayo or kuyo, inayo indzaba ye-forgiveness. Bangonile mina, bangonile mina. Okay, bakonile. Bamona kangaki uNkulunkulu ngelilanga? Wena umona kangaki uNkulunkulu a day? Oniwe wena, so you are more important than God. Yena lo sinakoniwe athethelele. Uthi ungona agijime Jesu ayekubabe athi, "Forgive him." Uyona athi Jesu, "Forgive him, Lord." Xolele. Are we together? We are going to have to now get into a lifestyle of forgiveness. Kuze kuthi le value yale forgiveness kube nje ngithi nasichamuka kuthiwe naba baNkulunkulu labacolela njengababo wabo uyacolela. Are we together? It's difficult. Ngishito last week ngathi kulula lokuthi ungacolela umuntu ongazange sekake akuphoxe. Kulula, it's easy. Wait until you have been wronged. Sitawubona lapho ke lokho ukuthi vele wangakuliphi likhaya wena. When you have been wronged, it's very difficult to forgive. But we can make this a lifestyle. We can allow the Holy Spirit. Kokuthi ngaso sonke isikhathi nawuva kubuhlungu, uye le kumoya lwengcwele uthi kubuhlungu, ungiphocile lo yamuntu loya. It's a fact, uphocile vele angithi. Nside Nkosi. Ngimbone ngalendlela wena lombona ngayo. Ngiside kokuthi ngimbone ngalendlela Jesu lambona ngayo. Such that Jesus Christ can even go to God and say, "Lord, forgive him." Are we together? We want to move as a church. We want to move forward. Believe me. Le ncola le angeke ibe incola yabantu labangathetheleli. Angeke ifike ndzawo. It won't get anywhere. Because the world out there litawuzuzeka ngekucolelwa. Live litawuzuzeka ngekucolelwa. Njengoba nathi sazuzeka ngekucolelwa. Are we together, bazalwane? Live leli lesiphila kulo litawuzuzeka ngekuthi kube khona bantu who are of a different caliber. Labanamoya wababo wabo wekucolela, sibacolele. Ngeke phela sihambe nge-unforgiveness nelive lihamba nge-unforgiveness. Kani umehluko ukuphi lapho? But there is a difference between light and night. And one of the things that let asikhombisa le difference ngilokucolela. Lokuthi nembala laba, they are of the light. Bayacolela. Let's go to the book of Jonah. Bangaki labadi ukuthi kunencwadi ekuthiwa incwadi yaJona? Hayi John, Jonah. Phamisa sadla nabe uyamathi Jonah. The book of Jonah in four chapters, four very short chapters. Ngifuna sibuke lencwadi namuhla. Sayisummarize nje. uNkulunkulu uvusa umprofeti igama lakhe nguJona. A very powerful prophet. A prophet of God. Nakamvusa uNkulunkulu Jona wambekela umsebenzi thinte. Kwakunesive saseNiniva ebefana ukuthi sendeke kanjani? Sibhujiswe ngenxa yokuthi kunendlela lebebatiphatha ngayo lebengamjabulisi uNkulunkulu. Are we together? I know ukuthi siyayathi ingoma yaJona wayeNiniva wayeThashishi kanjani kanjani Thashish Niniva, nabanye bathi bebamthume eThashish wayeNiniva, abanye bathi bebamthume eNiniva wayeThashish, kulapho nje. Are we together? Now sive sase Nineveh bekusive lebekade sine pride, bekusive lebekade si selfish, bekusive lebekade sinenzondo. Are we together? Bekungamchazi uNkulunkulu lokho ngoba lenzondo bebayikhiphela kulama Hebrews. Jonah bekuyi Hebrew noma bekungumJuda. Are we together? And Jonah knew about this. Beyimnyanyisa, wakhula akubona, waku experience. So uthi ke uNkulunkulu nangu umsebenzi lengumisele wona Jonah namuhla. I want you to go to Nineveh. Ufike ukhulume nalesive saseNiniva, uprofet, ubatshele lokuthi if they don't repent, mina nginguNkulunkulu, I will destroy them. Umprofet unawo lo moya ukunderstanda the underlying message. Uyabona ukuthi uNkulunkulu uthi hamba ubatshela ukuthi nangabe abarepent, ngitawababhubhisa. Jonah knew ukuthi waze uNkulunkulu wakhuluma kanje, umusa sowufikile lembili. Mine kufanele ukuthi ngisukela ngifike ngibatshele ukuthi repent, batawurepenta laba bantu. Manje wenyanya Jonah la enhlitiyweni yakhe kokuthi, but why would God send me to these people? Ngoba ngawukhuluma nabo ba repent, angabe seNkulunkulu abe seNkulunkulu akasakwenti lokhu labe afuna kwenta. So uthi John, okay, no problem, ungithume eNinive bongoba ngiyi utshela uNkulunkulu angiyi, ngiyale la kufuna mina khona. I-will yaNkulunkulu, intsandvo yaNkulunkulu was that he must go to Nineveh, speak to the people in Nineveh so that they hear the word of God and repent. Uthi ke Jonah, no, laba badeserve kufa, laba bayidzelela. Mina ke angiyi le Nineveh, ngiya eTarshish. Sikhulumile ngentsandvo yaNkulunkulu nentsandvo yemuntu. Uyaphuma John entsandvweni yeNkulunkulu, ungena kule yakhe intsandvo, nango shona eTarshish. We know what happened, angithi? Kuthi uNkulunkulu wathumela tivunguvungu, umkhumbi labekathi ahamba ngawo John wangakhoni kuya embili. Bacala ke bakhulumisana bodvwana la emkhunjini kokuthi, hey, nalo umuntu akabide uNkulunkulu wakhe, siyaphela la. Ulele John emkhunjini, bayamvusa, wathi, "Hey, ndoda, bita wakho uNkulunkulu, sonke sesibabitile bethu boNkulunkulu, ngathi kude impendulo lesiyitholako la." Are we together? Uthi ke Jonah uyayibona lenkinga, sekucastwa ema lots lapha ukuthi asesiboneni ukuthi lana sibhubha nje kungenxa yabani. They cast lots, ilot ifela iwela kuJona. Bathi, ya, sifa la, khuluma naNkulunkulu wakho wena. Are we together? Uthi ke Jona, lalelani, angeke ilunge lento le, ngikhipheni la kulomkhumbi, ningijikijele la ekhathi zamandini kuze ukuthi kutoba nekuthula la kulomkhumbi lo. Niyabona lokho ukuthi leti vunguvungu titangani, titangani, tita ngemuntu lone anger, une anger nje, udevelope yini, bathi yini, i-resentment, anger, i-resentment. Kule resentment yakho ufuna ukuthi labanye abantu bafe, babulawe lulaka lwaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna kubasinzisa labantu, yena ufuna ukuthi bafe ngoba u-aggrieved yena Jona, u-aggrieved, wenyanyile. Niyayibona le ndzaba? Bamjike emantini. We know the story. Yafika inhlanti uNkulunkulu abesakayilungisele, yamgwinya. Uhlala emalanga lamathathu la ikhathi esiswini salenhlanti. Usinakale ngekhathi emathunjini alenhlanti, wamkhumbula uNkulunkulu. He repented in the belly of the fish. Wathandaza, wakhuluma naNkulunkulu, wamtshela wathi, sengikhumbulile ukuthi ungubani, sengikhumbulile ukuthi ungubani wena. Yamkhipha inhlanti, yamkhiphela ngaphandle. Yasina semkhiphela ngaphandle, wachubeka neluhambo lwakhe, waya kuphi? ENiniva. Nembala nakafika eNiniva, akhuluma nalesive sakhona, kwacala lenkosi yathi, namhla ngikhumula tembatfo tami tebukhosi, ngifaka tembatfo tami tekuzila. Kuyazilwa la, silwane asidli, umuntu akadli, siyazila la. We are repenting because the word of God has come. Basinza abantu, 120,000 people lebasinza. Uyabuya Jona, solo ubuya ukwatile, so ukwate kakhulu kenyalo, wenyanya mbamba phela, so ubonile usaba kafi labantu laba. Ukwate mbamba, so ukwate kakhulu. He sat down aphethwe ngile kuthukuthela kwakhe, nale ngani yakhe, nale resentment yakhe. So unyanyiswa ukuthi naNkulunkulu so ubayekele labantu laba kababulali. Likholwa lelo leli thina selithole umusa lona, labanye bangawutholi. Akufuneka ukuthi bawuthole umusa, ngathi usotholwe ngimi. So labanye abantu abasucolelwa ngoba mina sengicolelwe. Abasucolelwa laba bantu laba. Uyakhohlwa Jona ukuthi ula kulombuso wekukhanya ngoba ucolelwe. Nabo laba badzinga kucolelwa batongena embusweni wokukhanya. Uthi nasaphumile Jona, uhleli ngase beach, ukwatile, uhleli yedvana, uyafuthelana ngokuthi abantu basinzile. Uyeda uNkulunkulu, wenta sihlahla uNkulunkulu ukuthi simile overnight lala bekahleli khona, samniketa umthundi John overnight. Wakwasibona sihlahla simile overnight sibe nemthundi lomnanzi. Uthi John asahleli kulomthundi kusesemnanzi, eva, "Yeah, now I'm cooling down." uNkulunkulu wathumela sibungu overnight, sadla lesihlahla saphela. Wakwata kakhulu futhi Jona lapho kuthi sekususwe nalomthundi. Uthi uNkulunkulu kuye, "Hey John, awutshele mina, kufanele ukuthi wena ukwate, ukwatele ukuthi mine ngithumele sibungu sitodla sihlahla esihlanyelwe ngimi. Unani kani wena?" Are we together? One, ukwatiswa ukuthi abantu basinzile, 120,000 souls. Nyalo sokwatiswa ukuthi sibungu sidle sihlahla esihlanyelwe ngimi. Kahle kahle yini lele nkinga le unayo wena? What is your problem? Believe me, bazalwane, uma ngabe singayifuni intsandvo yaNkulunkulu lesithi ibhlungu ilikhuni, because ukuxolela kuyintsandvo yaNkulunkulu. Uma singakufuni, we will find ourselves pushed into a corner where we will have no other option but to forgive. I promise you. Jonah watikhandza angene ekoneni labekangeke akhone kutikhokha kulo. Le emathunjini efish abetawukhishwa ngubani? Abetawuphuma njani? But kwadingeka ukuthi arepente le mathunjini efish ukuze usaphume ahambe okwenda lokhu lokufuna uNkulunkulu. Are we together? God will put us into those corners where we will not be able to save ourselves. Sirepente, simkhumbule ukuthi ungubani, ufunani for us to be rescued. Siphume lapho. Are we together? Ngijona ke lo. Longafuni kucolela. A prophet, a reluctant prophet. We are prophets, all of us. Na unamoya lo ingcwele, moya wokuprofetha loyo. You are a prophet. Kutawubita lokho ukuthi ngalelinye ilanga uhlale phasi and say to yourself, "Whatever God has called me to do, ngifuna kucala kwenda manje. Angifuni kuze ngitikhandze ngifakwe kuphi ekoneni la ngeke ngikhone ukuthi khokha khona." Do it. I don't know what God has called you to do. Angathi uthi utheni kuwe. You know what God has called you to do. Ngamunye ngamunye wethu. Letinto taNkulunkulu ongatifuni, nganye langa utatifuna. Utatifuna by force. Believe me. Utatifuna kabuhlungu. Jonah could have simply gone to Nineveh. But luhambo lwakhe ladileka nga 3 days. Ngenxa yokuthi yena bekafuna lokufunwa nguye, hayi lo lokufunwa uNkulunkulu. But wagcina efikile le eNiniva. Wafika. 3 days later wefika. So do you realize ukuthi ngalesinye isikhathi our journey becomes long and painful ngenxa usasivumelani naNkulunkulu? Long and painful. It must have been painful kuhlala emathunjini efish for 3 days. Are we together? Ufika le eNiniva naleti impahla lebowathi usuke nato na uya khona atisekho, tathumselwe lwandle phela, kwalahlwa yonke lento. Are we together? So bazalwane, we need to come to a place where we say, "Wena Nkosi ufunani? What do you want me to do? Ufunani ngempilo yami?" Forget about people. Awukabitelwa kwakuthi wente intsandvo yaNkulunkulu uhamba nebantu upheketelwa abantu watalwa uwedvwana. Wonke umuntu watalwa emalanga akhe asethwa ipurpose yakhe yabekwa embi kwakhe. Sesifika njani lapho khona wena ungasakhoni kwenta umsebenzi waNkulunkulu ngenxa yebantu? Sifika njani lapho? How did we get there? Mina nje nangidalwa namhla is my birthday, mom. And my wife's birthday today. On this day, when I was born, ngotalwa ngedwa, naye watalwa yedvwana ekhaya kubo. Are we together? Now, uma ngitalwa njengoba kwenteka kuJesu wasinakatalwa kwaba khona inkanyeti yakhe letamkhomba indlela nami yami khona leyo bekufanele singikhomba indlela. Sesifika njani lapho khona angasakhoni kwenta intsandvo yaNkulunkulu ngenxa yabo happiness, ngenxa yabo bani bani, ngenxa yabo bani bani? Sifika njani lapho? Bebakuphi nayivela inkanyeti yami nangidalwa? Where were they? Asevani mina naNkulunkulu nyalo. Lolo watala mina ngalelo langa wakhanyisa inkanyeti yakhe. Wasi this one from this day until langa lekugcina letawubekwa ngeNkulunkulu utawuhamba la ende naku nanaku nanaku nanaku. But sekwaba lula nje ukuthi banginyanyisa esontweni angisaya ngisafuni. Anginyanyisa. Abangigcina vele. Yabangigcina bokhethiwe. Angigcina ngiyekela yonke into ekukholwa. Hawu ye wena. Kodwa udlalelani? Athi uNkulunkulu lalela. Uyambona lo muntu loya lwakona kakhulu kunabo bonke abantu emhlabeni. Mxolele. That very same person because mina ngifuna kusebenza in your life. Mxolele loya muntu loya. Mthethelele. It's not about that person. Ngishito last week ngathi kuyendeka. Nasonene. Ukhanza uthi lo angibekisanga nawo umkami. So ngixolela mina solo ngikhukhumkile. Hey so free lo muntu uyahamba naNkulunkulu. Uphumile ungishiyile mina. I need to get to a position and a point where I say, Lord, I forgive. Doesn't matter how much it hurts. Ngiyahamba. Asengibude. Na ungaxoleli kushintsha ini? Na uxolela ulahlekelwa yini? Okay, ngikhuluma ngedvwana nyalo. Are we together? This thing has held us back, bazalwane. Isimoshile. Naku ke ngikuthandayo ngaNkulunkulu kule story saJona. John chapter 4 verse 4. Jonah chapter 4 verse 4. Uyabuta uNkulunkulu ukuthi question lefanele siyiphendule sonke namhla la. Ubuta Jonah. Kubuta uNkulunkulu, ubuta Jonah. God himself. Jonah chapter 4 verse 4. Ngicela sifunze. Simakathe wamphendvula wathi, Unalungelo lini lekutfukutsela? Abakeva abazalwane khethe. Simakathe wamphendvula wathi, Unalungelo lini lekutfukutsela? NgesiNgisi. Then the Lord said, Is it right for you to be angry? Kubuta uNkulunkulu ubuta John. Is it right for you to be angry? Sengibuta nini? Is it right for you to be angry? Kubuta uNkulunkulu. Nami ngiyabuta. Ngifunza umbuto lobhalwe uNkulunkulu. Is it right for you to be angry? Unalungelo lini lokuthukuthela? Walinikwa ngubani? Walithathaphi? Kubuta uNkulunkulu. Answer my ask, kwasho umuntu. Verse 9. Nkulunkulu wathi kuJona, Unalungelo lini lekutfukutselela lomhlafutfo? Unalungelo lini lekuthukuthelela intfo leyakhiwe ngimi, lesebenta ngalendlela efunwa ngimi? Unalungelo lini lekuthukuthelela lomunye umuntu lodalwe ngimi ngeNkulunkulu? Yena-ke watsi, Ngenta kahle kutsi ngitfukutsele. Kusho Jona, utshela uNkulunkulu. Ngitfukutsele kutsi angife ngithi saka. Ha. Yilo mzalwane lo. Asiva sibinzi semzalwane. Ukhuluma naNkulunkulu. Uthi nginalo ilungelo lokuthukuthela, ngibile vele. Ngife. Ngithi saka. Futhi ke kuvamisile akucale ngaye Jona. Lokho ukuthi mase sithukuthele mbamba simtshele uNkulunkulu ukuthi ya ngibulalene kungibulala ngifuna kuhamba la emhlabeni. Thukuthele komzalwane. So ufuna kuhamba la emhlabeni. Let me tell you saints, today let's make a decision kokuthi we want to be a forgiving people because our Father is a forgiving Father. Nekwekuthi we want to be a people labatawukhona kuprogressa babe blessed. Ungakwenda konke, I'm telling you, your blessings are not going to come. Usathukuthelele umuntu odalwe uNkulunkulu. Uthukuthelele tintfo taNkulunkulu. Labanye ke they are, I've been there. Sithukuthelela nalo uNkulunkulu njengoba Jona asho la. Athi awungiyekele kunalo lungelo lokuthukuthela. Futhi ukuthukuthela ngize ngife man. Are we together? Niyayibona ingoti yekungaxoleli. Do we see the problem? Okay. Asesifunze Matthew 18 verse 21 kuya 22. Matthew 18 21 22. Sidabe sesingena kunayi ye respect sivale, ngicabanga sisitawucetha kahle next week. These are long messages, bazalwane. Kwase kusondzela Petro wathi kuye, Nkhosi, umzalwane uyawungona kangakhi solomane ngimthethelela? Okay, umzalwane uyongona kangaki solo ngimthethelela? Keep that question in your mind. Umuntu uyongona kangaki solo ngimthethelela? Okay, qhubeka. Kuze kube kasikhombisa yini? Emxolele kangaki? Ka 7. Asasive Jesu uphendvula uthini? Jesu wathi kuye, Angisho kuwe kuthi kube kasikhombisa, kodvwa kuze kube ngemahlandla langemashumi ish kuze kube ngemahlandla langemashumi 7. 70 times 7. Usho njalo Jesu. Laphindwe kasikhombisa. Yes. Okay. Ungicansulile namuhla. Ngento ngathi angiva ukuthi uyangicansula. Uyaphinza likashona. Uyangiphinza. Uvela ucondzene nami. Uyangiphinza. Ubhizi uyangihlikida nje, uyangihlikida, uyangihlikida. Vele sekumatima, sekucatshene, sekubi. Yangenyanyisa. Funje nekumbuka. Angathi usuka ngibukani. Nalabangani bakhe. Awukefiki naku 3. Labanye bakacala nokucala. La ku 1 2. The uthi Jesu 70 times 7 a day. 490 times a day. So uyaxolela wena. Uyaxolela. Ngishito kwathi last week nangikhabakho. My friend, nangasuka nje khabako athi yemthetho yathi usilima wena. Usilima wena. Ngithulile angithi. Ikhona yini inkinga? Ikhona yini inkinga? So ushito singisilima, ikhona yini inkinga? Inkinga icala lesikhathi mina sengiphendvula, icala lapho ke inkinga. So it is not what people say to you that hurts you. It is how you respond. Sengiyasuka phe yona khabako. Usho ke ukuthi ngisilima. Sengiyakhokha nami. Ngiyakhokha nami. Hawu iyacala ke impi lapho. Iyacala ke impi lapho. Uyangena Sathane. Thela petrol ngala, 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 vu umlilo lomkhulu. But I said last week uma ngabe ngati mina kokuthi angisiso silima noma umuntu angase ngisilima ngihlushwe yini? Ngihlushwe yini? Ekhaya kithi vele nje kwatalwa silima. uNkulunkulu wasinzisa silima. Angisiso phela. So nangabe ngiyati mina ukuthi angisiso silima, okay. Shut my mouth. Umyekele khabakho. Uyawuthi lingakashoni impela angeke akuthole kuphumula khabakho. Lo muntu ngimbite ngesilimo wabiza nje. Uyawushaya yena ebhuti yathi ngiyaxolisa manje yathi kungiphunyukele manje. Ngithi okay. Asambe bhuti. Forget it. Niyeva yini bazalwane? It is not what people say to you or do to you that hurts you the most. It is how you respond to what is being said or done. This is very, very powerful. It's one of the laws of but in inner circle management. Nangabe nje wena ngaso sonke isikhathi abantu bakwenyanyisa bakwenyanyisa asengithi ubaphethe ke vele bonke emsebenzini wakho bakwenyanyise bonke sophethe bani? Athi bakunyanyise bonke. Uthi abangijona phela usabafe bonke. Niyayibona lento ngisho? Okay. Are we together? Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. We need, bazalwane, to pray about these things. Tilukhuni. We go through them every day. Just challenge every day. But we need to go back and say, Lord, what have you revealed in your word concerning these things? Are we together, bazalwane? What have you revealed in your word concerning these things? Letinye tibuhlungu kakhulu. But I am telling you, you need to get out of those situations by acknowledging ngokuthi I need to forgive and get out. Angikhulumi into lengangihluphi mina. Iyangihlupha every day. I have to come back to this. Alinye ilanga vele liyashona nje ngingakamkhulumisi naNkulunkulu. Kodwa lengekhathi ngiveza ukuyafutha. Kufanele ukuthi ngicolele kuphume lento lengifuthela lengekhathi. Are we together? Some people are lying in hospital beds. Bayagula. Akwateki ukuthi banani. The doctors have tried kokuthi ba-check-e ukuthi banani. Bayagula but akutholakala ukuthi yini lokugula kwabo. I will tell you a secret. Many people lie sick because of unforgiveness. Bayagula. Serious. Bayagula. Some are at the point of death because of unforgiveness. Unforgiveness will take you to an early grave. Unforgiveness will deprive you of your blessings and growth. Are we together, bazalwane? Cela kubuka isikhathi. Okay. Sele nje 5 minutes. Okay. Sesivile mos. Ngokuthi umuntu ukuphoca kangaki? Umcolela kangaki? Bekabekisa nje Jesu ngoba bekade uthi ku-impossible ukuthi umuntu angakona 490 times a day. Bekakubekisela nje. Minimum. Minimum. Ngalamanye amagama asesibone sivele kungenteka yini ukuthi 490 people bangakuphoca ngelanga wena wedvwana. And amunye umcolele kanye. Are we together? Okay. Asendlule lapho. Ngicela sibukete nayo ivalue ngidayi-introduce nje kuphela lesithathu ye-respect. Respect. You don't respect someone because of something. Awungirespect because ngikhulumisa kahle. Awungirespect because maybe you think I have money. Naso ke sifo lesikhulu esinaso la kuleli velele. La kaNgwane. You will respect criminals because they have money. You will respect the apostles of Satan because bahambe bothwala banemali. Bapostoli baSatan. Ubahlonipha ngoba banani? You don't respect people because of what they have. You don't respect people because of what you think they can give you. You respect a person because they are a person created by God in the image of God after the likeness of God. Nangabe ngeke umhloniphe umuntu, kulukhuni for you ukuthi ungahlonipha uNkulunkulu. Very difficult. Utasiyenga nje. The God that we worship, the God that we serve, kufanele uqale umbone in the person sitting next to you first. And then say, "Lord, what a mighty God you are. Look at what you've created here. Look at this person." Umrespect with their shortcomings. Umrespect with the nothing that they are. Umrespect. Then you will understand ukuthi yini i-respect. Hawu, ungirespecta ngoba ngwakamthetho mina. Hey Jobe Nyambo, ningadlali ngami. Hey Dlamini, hey njani bonkosi. Hey, lalela. Lalela. There is much more for you to respect than lesibongo. Susa lesibongo. Suse konke lo le status sakhe lo muntu, umrespect for who they are. Sineke kuyasibida la ngisebenza khona. I always sit down with my team and we say, "Lalelani." I tell them every day. And I'm happy ngokuthi sebayibamba le nto le. I say to them, leli Bible leli in the book of James, I think, lisitshela ukuthi some of us here have missed opportunities to serve angels because sicabanga unawubuka umuntu, you don't have respect for that person. Awucabanga ukuthi inje yona le. Awadi wena kokuthi lokhu loso wena kuyini, lokho is an angel sent from God to you. Isho njalo lencwadi lengcwele. Some of you have missed an opportunity to serve angels because you don't have respect. Mehlo akho akhetha. Akhetha akho emehlo. So I always say to my guys emsebenzini, uyabona lona lo ngase ungcole kakhulu. Bavamisile kuba ama millionaires. Hlakanipha. Go to the door, meet them. Give them a chair. Offer them water. Ask them what they want. Uyeva yini? Ungacabanga ukuthi umlo onemali kunangilofaka emasudu lokungapha emnyango. We need to respect people. My number one servants, la ngisebenza khona, are the security guards. Those are my guys. Because the day ngehluleka kuba respecta and honor their office, uma Sathane afuna ukungihlasela, they will be the first people to protect me. There will always be the first people. Yabona laba labaklinako. Niyababona? Laba labaklinako, labasicleanelako etindlini, labasicleanelako ema-office. Kuphila nekufa kwakho kulapho. They will protect you. They will come and tell you, siyathi uthini? Ungangeni la namhla. Ungayi ngale namhla. Ungakuthinzi lokhu namuhla. Those are angels sent to you. Treat them as such. Honor them. Respect them. Are we together, bazalwane? Niyangiva yini, bazalwane? Umuntu asimrespectele tintfo langito noma lanato. We respect a person because they are created in the image of God. Kufanele ukuthi uNkulunkulu umbone kumuntu for you to appreciate God. Angeke nje wena ube nenkinga nje na wonke umuntu lana, unyanya wonke umuntu, kodwa wena, "Haleluya, babe ezulwini." Nine vele niyevana naNkulunkulu, i-relationship yakho naNkulunkulu nje i-hot. Hayi, udlalile ngathi, man. Are we together? Respect. Sitawafunza ama-scriptures next week, sibuketa in depth the issue yethu ye-respect. But we need to treat each other with respect so that we become these people uNkulunkulu abafunako, people of humility. Humble yourselves before the Lord and he will lift you up. Jesus Christ himself, he humbled himself even though he was God in every way. He humbled himself and wendlula kule nkonzo lena la kendlula kuye lebuhlungu, and therefore God has exalted, highly exalted him and given him a name above every name. Cabanga, make shongwe, thina, Nkosi yami, inkosi siside thina bafundisi. Ngibani nje umfundisi namuhla lo ngaligibela lidonki? Ngiyabekisa, bazalwane. Nangasi nje uNkulunkulu wena mthethwa namhla ngifuna ukukuthuma kahlathi, kunebantu bami lapha lengibafihle lapha lengifuna ukuthi nyalo uyokhuluma nabo njengaJona lengamthumeni eNiniva. Ngifuna ukukhulume nabo because I want them to repent. I want them in my kingdom. Nalidonki, mfana wami, gibela. Hey, ngesuka awu, ngesuka kulesikhathi esiphila kuso ekhabakho, shayela khabakho, ungibekela kahlathi, uthi uNkulunkulu akugibele lidonki. Ngeke, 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 ngeke. Ngiyabekisa, bazalwane, but humility requires kokuthi wena ulalele naku lokukhulunywa uNkulunkulu, ukwende without questioning it. Are we together? Ingabe vele thine la uma singake sithunywe nje, athi uNkulunkulu namhla, make sho, ngicela unginike 5 nabana bana nangiya nangiya, ngifuna baye le sithobelweni, le la baya khona esithobelweni, kude nendlu yekhontela, indlu yetshani, but ngifuna bangena lapha ngikhathi kuvutha inkonzo ngoba ngiyabafuna laba bantu laba. Ngabe vele singakwenda yini? Can we do that? Are we together? But we need to get to a point of humility with the Lord and say, "Lord, whatsoever you say, wheresoever you send me, Lord, I'm prepared to do it. It doesn't matter what it costs me." Are we together? And then siphinde sibuke tindzaba ye-trust. Le yekugcina, le discipline, ungasithi awudzinga 2 Sundays. Iyodvwana nje. Or even 3 Sundays, or even a whole month. Because ndanitshela, bazalwane, ikhona incwadi la in this book lengafundwa, bazalwane, lengafundwa emasontweni, because lencwadi is all about discipline. How many of you read the book of Proverbs? You see my point? The book of Proverbs is a book of instruction and discipline. End of story. uNkulunkulu ukhuluma nebantu bakhe. Kude futhi lokungasi covered in that book. Lokuyinkinga, behavioral issues, nako konke longakucabanga is covered there. Nekokuthi na ungabidwa inkosi nje nyalo kubite lapha kalozithi kufanele ukuthi ubehave kanjani kula. It's here in the book of Proverbs. Na uhlangana nemuntu ohluphekile ufanele um-approach kanjani, ukhulumise kanjani. It's in the book of Proverbs. How do you deal with your parents? It's in the book of Proverbs. How do you deal with your employers? It's in the book of Proverbs. It's a book of discipline. And I know ukuthi nasikhuluma ngediscipline sesicabange i-punishment. Na kwakhulunywa nje ngediscipline umuntu ucabanga ini? Punishment. No, discipline is not all about punishment. I-discipline is a way of life, following certain standards that have been set. Uwalandzele, that's discipline. I-discipline leyo. Nakasi uNkulunkulu akuthandazwa kukhona la in the book of Proverbs. Nakufuna sikufundwe livi kukhona in the book of Proverbs. I'm telling you, how to handle your own kids is in the book of Proverbs. Your spouse, how do you handle your spouse? It's in the book of Proverbs. It's a book of instruction. It's a book of discipline. That is why ingafundwa, because the world hates discipline. And unfortunately, the church also is hating discipline. And that is why ungathi tintfo letiningi atisihambeli. Asikhoni ukubona umehluko between a believer and a non-believer because the differentiator is discipline. Na ingekho kubo bobabili utawubona ngani ukuthi bani ngubani. Discipline. Are you disciplined enough to make the correct decisions uwedvana? Are you disciplined enough to make those decisions? Can we trust you? Ngokuthi now uwedvana you are doing the right things. Can we trust you? Young people, can we trust that now ungekho la esontweni you are sleeping on your own? Can we trust you? Kuhambelana ne-discipline. Can we trust? Kokuthi kude lo munye umuntu who is not your husband or who is not your wife lolele naye. It's in the book of Proverbs. It's discipline. Sitakufundza bazalwane because we want to be a different people. Thank you bazalwane for your time and for your attention. Sitawuchubeka next week sibukete indzaba ye lasigcine khona i-respect, trust and discipline. God bless you, saints.